Moien zesummen, wëllkomm bei mengem nächsten mengem Video iwwert Lego Classic. Haut schwätze mir iwwert de Set 6374 vun 1983, 244 Stécker an zwou Minifiguren. Fänke mer mol ganz typesch un mat de Figuren. D'Fra vum Haus, ganz flott awer einfach vum Print hier. Den Här vum Haus ass nach e bësse méi einfach, passt awer ganz gutt an déi Zäit eran, an den achtzeger Joren. Hei nach e puer Utensilien fir kënnen ze grillen. Natierlech bei esou grousst Haus gehéiert en Auto, deen zwar ganz basesch ass, also et ass net, datt dee lo wierklech Super gelongen ass, wéi oft esou déi Autoen un déi Zäit. Mee bon, mir schwätzen hei vun engem Set wat ronn 36 Joer al ass, do kann ee mol nach verzeien. Flott ass hei dass de Grill e Print ass, natierlech kann een den Daach opmaachen. Déi déi gutt oppassen déi mierken dass hei eng Plack nach feelt, déi war leider net derbäi wou ech se geliwwert kritt hunn d'Set, mee bon dat kréie mer och nach hin. Komme mer mol zum Haaptdéngen eigentlech, d'Haus. Fänke mer vir un. Hei een, zwou, zwou flott Luuten, fir d'Entrée ze beliichten, eng Bréifkëscht. Et gëtt zimmlech vill an deem Set hei geschriwwen. Also se haten 3 Enveloppen derbäi gemaach fir, gutt, deemools ass et nach keng Maile ginn. Dat heiten, dat soll kee Pëtz duerstellen, mee sondern e Grill. Dee Bam hei, dee fannen ech nawell flott. Dee gëtt et net esou oft. Also ech mengen ech hu just een eenzegen a mengem Besëtz, an zwar nämlech deen heite Set. Den Sonneprabbeli hei ass bedréckt, dat ass glécklecherweis kee Sticker. Dann hu mer hei e klenge flotten Dësch, zwou Tasen déi duerchsichteg sinn, transclear, ech fannen dat eigentlech flott, gesäit e bësse méi aus wéi Glas. Kënnen eng kleng Optioun ass hei Marquise, déi ee kann eranhuelen, wann een se net méi braucht. Ech fannen et ass nawell gutt gelongen fir déi Zäit. Ass net einfach statesch d'Haus, muss e bëssen oppassen wann een se eramécht. Dat eenzegt wat schued ass, ass natierlech hei dat doten, dat ass e Sticker, dat ass e bëssen schued. Hei Nummer 74 ass e Print. Marquise eng Grande, gesäit ee vläicht emol Detailer. Dat hei ass eng Fënster, fir dat fir opzemaachen. Eng Dier, wéi et sech gehéiert, kann een natierlech op an zou maachen. Kucke mer emol vun der Säit un. Ech fannen dat eent relativ flott hei mat de Béi gemaach. Dat ass richteg esou e bëssen, bësse méi, soe mer en Haus vu räiche Leit. Iwwerall sinn e bëssen Blumme verdeelt. Ech fannen de Wee hei ass tiptop gelongen. Ech fannen dat ass einfach herrlech. Kucke mer e bësse vun hannen. Fänke mer ënnen un. Dann eng kleng Kichen, bësse méi grouss wier och net schued gewiescht oder en extraen iergendwéi nach e Schaf derbäi oder sou, mee ok, et ass mir sinn 1983 mat deem Set hei. En flotte Stull deen een dréine kann, eng Bänk an en Iessdësch mat enger klenger Lut drop an déi fannen ech nawell zimmlech gelongen. Éischtens emol ass eng, se sollt eng Glasplack duerstelle fir den Dësch. An hei d'Lut, dat ass eigentlech e Kapp vun engem vun de Minifiguren, awer och am duerchsichtegen. Ech fannen dat gëtt nawell e flotten, jo, flotten Effet. Gesäit een net ëmmer oft, ass éischter rar déi zwee. Gëtt zwar schonns laang déi dote, mee se ass ni oft benotzt ginn. Hei uewen schéngt et op zwee Schaf sinn, mat enger, mat erëm engem Bréif drop. E klengt Bett, wat zwar relativ schmuel ass fir och zwou Figuren drop ze sëtzen, mee bon, vläicht sinn se och frësch bestuet, da mécht dat net esou vill eppes aus. Dréi mer e bësse weider. D'Fënsteren hei kënnen opmaachen, déi heite kann net, kënnen zwar d'Lueden zoumaachen, mee de Rescht bleift zou. Wat och elo nach flott ass, an zwar sinn der zwou verbaut, jo, sinn déi heite Fënsteren. Dat sinn nach déi ganz al Fënsteren, déi gëtt et haut net méi, op jidde Fall ech hunn se ni gesinn. Ech fannen déi flott, se waren net esou ganz esou stabil wéi déi aktuell Fënsteren oder wéi déi, déi och schonn zu déier Zäit sinn, déi e bësse méi grouss waren, wéi hei op der Säit. Déi waren e bësse méi stabil, déi dote war e bësse méi kriddeleg. Mee jo, et ass awer an der Rei, fannen ech. Si passe gutt, si vun der Gréisst hier an esou, ech fannen dat flott. Kucke mer eng Kéier e bësse baussen, an zwar, wat fir mech e klengen Highlight och ass, ass nämlech dës Plack. Lego haut schafft net méi gär mat grousse Placken, an dat fannen ech schued. Sou eng Plack wéi dat do, éischtens ass se mol ganz schéin gelongen, fannen ech, mat deem Wee deen hei dran ass, dat ass super, dat gesäit, dat gëtt mer e bëssen sou eng eng Ofwiesslung an de Setten. An zweetens, sou eng grouss Plack, do ass een net sou limitéiert fir ze schaffen. Natierlech kann een kleng Placken zesummesetzen oder sou, mee ech fannen et ass einfach net dat selwecht. En plus, wat nach derbäi kënnt ass, Et ass méi stabil. Eng grouss Plack, déi wou s du ufänks ze bauen, dat ass einfach stabil. Do brauchs dech net drëm ze suergen, hunn ech elo d'Placken, déi kleng Placken gutt zesummegestach oder net. All déi Suergen huet een net. A wéi gesot, mat deem Wee do, ech fannen dat einfach super. Dat gesäit, dat gesäit einfach méi schéin aus an hei. Et géif einfach domm ausgesinn, wann een hei nëmmen zwou, dräi Placken ënnen hätt. Hei géif een missten nach ëmmer mat aner Placke ronderëm lafen, fir eng Mauer ze bauen. Hei ass alles op engem, op enger Plack, aus engem Goss, an dat ass wonnerbar. Kucke mer eng Kéier ganz séier eng Kéier iwwert, iwwert d'Instruktiounen. Bon, den Auto, dat war keng Iwwerraschung, fir déi opzebauen. Dat ass elo net e risegen Ënnerscheed, muss ee soen. Dat ass elo keng Welt fir zesummen ze bauen. Beim Haus am Ufank ass se effektiv e bësse méi schwéier. Do geschitt nämlech eppes. Se hunn zwar gutt geléist gehat, dass se nämlech hei uewen d'Vue vun uewe weisen, wou een, wou se engem eng Starthëllef ginn, wou ee muss da mat alles muss ufänken. Mee dono sinn e puer esou Schrëtt, wou een da muss zweemol kucken, ob een net awer iergendwou eng eppes verpasst huet. Dat ass déi al Ding. Dat mécht awer näischt, kann jo ëmmer erëm ofbauen, wann een et net richteg huet. Dat ass just net nëmme schlecht fir Leit, déi ongedëlleg sinn. Wéi hei d'Lut, déi gëtt hei opgestach. Steet néierens eppes an der Instruktioun dervun. Dat muss een schonn e bësse selwer erausfannen. Mee dat mécht näischt. E bëssen nodenken, dat schued a kengem. Schued. An dann eréischt zum Schluss, wierklech zum Schluss, do geschitt net méi ganz vill. Do gëtt nach just de Daach eropgezunn. An dann huet et sech, do ass net méi ganz vill, eng Rei no där aner. À propos Daach, dat hat ech elo bal vergiess ze soen, mol hei ëmdréinen, ech hat dat kënnen direkt maachen, an zwar hei déi Stufen erop ze do ze bauen. Am Ufank ass dat e bësse kriddeleg, vu vir ass dat kee Problem, well do si Maueren, do sinn déi Steng gutt gestäipt. Déi hënnescht hei, dat ass ëmmer esou e bëssen, Jo, et hält. Also och elo wann et bis eng Kéier zesummegebaut ass, hält dat alles. Dat ass kee Problem. Et ass ebe just am Ufank, do muss ee bëssen d'Steng beim Opsetzen ënnerstëtzen, unhalen. Mä dat ass meeschtens esou bei den Diech vu Lego alleguerten. Natierlech d'Set soll op sinn, fir datt een dermat ka spillen. Dofir ass e bësse verständlech, dass een, dass et eben esou gebaut ass. Vill kann een elo net méi drun änneren am Fong geholl. Wat hei e bësse schued ass, hei, dass se hei mat esou deenen klengen Eentersteng gebaut hunn, fir déi schéin riit ze kréien. Mir fält schwéier, ech weess net, ob all Kanner et iwwerhaapt fäerdeg bruet hunn. Ech hunn als Kand net fäerdeg bruet. Voilà, dat wier et fir haut gewiescht. Ech hoffen iech den Video huet iech gefall an ech soen iech bis geschwënn. Äddi.